If mi fi tell yuh bout di pressure weh mi feel, hungry days without no meal. Clothes weh mi wear full a tear, marina full a real fish. Yuh done know D Shade 876 representing fi 876 Music. Right now we deh a Angola Records, yuh see mi? One Vision Place, yuh see mi? Yuh done know di ting set, yuh know. We deh we do a interview wid di artist, yuh see mi? So unu just check it out, subscribe to di channel, like di video dem, yuh done know. Man. Hustle haffi grind. When di sun a shine, know seh mi haffi find. Back then I Yo, One Vision, wah gwaan deh, fire one? Outside with di Godfather, yuh know. Zid, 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 zid. Right deh, man. Cool, no, man, yuh done know. So One Vision, yuh see mi? Weh yuh get di artist name Fire One? Yeah, I know. Know seh dat natural through mi blood. 'Cause mi as a ghetto youth, Bobby Nine stage. Mi seh Uncle Pine, yeah man. Stand up fi ghetto youth, man, yuh see it? Pave di way, man. Show dem mi sight, yuh see mi? So I seh it come in naturally, ghetto youth dem a seh yuh a vision, yuh know. 'Cause third eye nuh blind, yuh know. Yuh see mi? Yeah. Yeah, man. One Vision. Yes, I. So, even one a dem song deh weh deh out deh right now, no? A portion a song out deh, man. One a dem weh yuh a go push out right now, yuh know? Right now. Yeah, man. See, one a most recent right now still, fully active. A one a mi call Pressure Weh Mi Feel. Yeah, mi tell yuh. From mi heart. Yeah, mi tell yuh. Yeah, man, a some reality ting inna dat. Mi give a intro, 'cause mi did even a seh 40. Yuh know di style. And mi a seh di road rough, yuh know. And a whole heap a chat, yuh see mi? Yeah, man, man coulda coke out. Dead all mad. Yeah, mi tell yuh. And mi a seh Lion Heart, a more respect. And if mi tell yuh bout di pressure weh mi feel, hungry days without no meal, clothes weh mi wear full a tear, marina full a real, fi shelter, cardboard haffi steal. Haffi touch di street fi di pay, di herbs dem man a deal. Nightly breadfruit haffi peel, still a sell cartwheel. Hunt di hoods dem fi di steal, no heal, man still a, yuh know di story. Even 40. Yeah, man. Yes, One Vision. Straight. Straight up, straight up, yuh done know. So, here wah gwaan now. Yuh ever collaborate wid another artist yet? Yes, man. Seen, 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 seen. Yuh haffi accurate outside, yuh know. So what? Yeah, man, mi collab wid man like Christ. Big artist dat yuh done know. Yeah, man. Straight. Creation pon di side. Straight. General, yuh done know. Young upcoming, same way, yuh see mi? Same way, same way. Powerful youth dem. Cool, no, man. Vengeance, yuh know. SK. A countless, man, yuh see mi? Straight up, straight up, straight up. Same way, man. Cool, no, man. Like now. So One Vision. Here wah gwaan now. Mek mi know which block we deh pon now. Right now, Angola yuh deh. Seen. Somewhere inna Jamaica. Angola Record. Straight up, straight up, straight up, straight up. Foundation top yuh deh pon. Straight up. Yeah, man. Yeah, seh star dem rise. Motto, nothing to something. Yeah, man, Angola. Straight up, straight up. Yuh know seh mi did waan fi ask di artist still. Yuh see mi? What type of music? What type of music genre yuh like? Yuh see mi? Di dancehall, di reggae, yuh know, overseas, yuh know, di international market deh. Straight. Hip hop music. Alright then, mi boss. Cut it short. See we now. We a aim fi di world. So no limit nuh deh inna my market, yuh see mi? When mi sing off a mi heart, and mi represent fi every ghetto youth. Done show yuh from mi start. Yuh see mi? One Vision, man. A globally, man, international, man. We willing fi do di work right now, man. Yeah, mi tell yuh. Yes, man. Straight up, straight up, straight up. So here wah gwaan now. Otherwise, from di music, yuh see mi? Straight. Weh di fire do in order fi mek and push out di music? Yeah. Weh di I do otherwise from music? Alright. So man a tackle, man. Chain and shackle we haffi buss. Yuh see mi, 'cause battlefield. More we haffi go pon di site same way. Mix up some cement. Yuh know man a trade, man, we deal wid di drywall. Yuh see mi? Yeah, man, we nuh play fool. More we do likkle designing same way. Yuh see mi? Yeah, man, a fully active, man. We nah lef di music. Straight, straight. So inna di music deh, mi a go ask. Name one a dem producer deh weh yuh a work wid now, no? Producer, yuh done know. Yes, man. And mi seh one Sugar Bad. Yuh see mi? Biggest record label upcoming. Yuh mi tell yuh. No joke. Iko Frost. Yuh know, Angola Record. A deh yah wi deh yah, 876 outside. A Battlefield, man. Yes, man. Not just. Yuh know, as a Bobby Knife. Militant soldier. Yuh see mi? Yeah, man. And mi seh wi a genuine out back a dat. And dat mek man deh up to dis day and a survive. Yuh see mi? Never weak pon di battlefield. Yeah, mi tell yuh. Yes, man. Love di ball game same way, wi nah lef it. Yuh see mi? Deh yah hold it as a lion same way. Vegan setting. So wi go to work. Yeah, pull di crocodile. Yeah. Yes, man. So which one a dem school yuh used to represent? Yeah, man. Foundation, man. Wi pass through infant school, man. Same way up a Unity School, eh. Primary setting, wi go a Overlake, but what? Yuh done know. Music. Born and rule, yuh know? Music. So, wi never get a certificate, yuh know? But wi go through same way and di mission haffi complete, so wi go through gate wid di knowledge. Straight up, straight up, straight up, straight up. Yeah, man, and key to success, man. Locksmith setting. So what are the plans for the future right now, Fire One? Yes, man. Di plans fi di future, mi boss. Plans fi di future now. Stand up fi ghetto youth. Yuh hear mi tell yuh? Just health and strength mi want. Yuh hear mi tell yuh? So mi just outside and mek di sacrifice like every day, yuh see mi? Yeah, man, 'cause wi born come see struggle. Poverty a wi cousin. Yuh see mi? Yes, man, di ting real, man. Yuh know what next? Do what wi can do. And try come tell dem di ghetto youth nah start. Yuh see mi? Real inspiration. Real inspiration. Set dem eye di light. Yuh see mi? Di outside wid dem man a go and do it, man. If di ghetto youth wi deh yah fah, man. Better wi a seek, man. Wi rise, man. All a wi rise. Dat a di plan. Yeah, man. No joke. Never forget mi ambition. Yes, I, I. So One Vision, as a musician, which artist inspire you? Yeah, no. Yuh know seh, naturally still. Genocide. Juvenile a grow still. Yes, man, Genocide. Genocide. Man. No, no, man, Gaza, man. Yes, man. Yuh see mi? Yes, man. Di Juvenile same way, 'cause wi try fi mek wi ting perfect, yuh know. Same way a mi seh unique, but what? Wi nah lef out di culture, di tradition, so what? Learn from every artist. So mi grateful to dem, yuh see mi? Yes, man. So every artist mi respect, man, as a young artist a come up, yuh know? Straight up, straight up. Yes, I, I. Bob Marley, old legend. Bounty Killer. Yes, I, man. Cool nuh, man, cool nuh, man. Yuh know di story. Straight, straight, straight. Big up to some people weh yuh want fi big up, show some respect to dem, yuh see mi? And gi mi one a dem, gi mi one a dem acapella deh again. Outro. Same way seh mi father, man. And mi a seh highly respect. One Sugar Bad, yuh done know, Smiley Brown inna di place. Yuh see mi? Yes, man, all a mi fans dem, mi fam dem, yuh see mi? Yeah, man, Almighty, man, yuh done know. Yes, man. And mi a seh just check One Vision Music, man. Subscribe, yuh done know, 'cause wi fully active and willing. Yuh see mi? 876 Music, a more blessing. Yuh stand up di ghetto youth. Right deh deh. Manners and respect. And mi tell yuh bout mankind, dem mankind. No joke. A whole heap a face, yuh see mi? Yeah, man. True firm, man. Dem nuh erase wi. Yeah, mi tell yuh. And mi a cut it short, mi nah go seh 40. Lion, mek mi tell yuh bout mankind, dem mankind nuh want fi see man shine, corrupted and bad mind out fi dem own. Swear wi damn blind, gi dem 99 and di one time when mi can't find dem a pray fi boom mi down wid bomb and landmine. Some a beast and nuff a vampire, dem run fi drain di strength, evil dem admire. No love inside dem heart, di devil transpire. Crucify Emmanuel, not lay like Jim Palmer, bread wid bag wire, coulda blind to life wid trust. All faith inna Jah di Creator, because flesh a failure. And in di earth a each other alone, and live fi di Almighty Savior. All faith inna Jah di Creator. See nuff a dem a worship paper. But if I was rich, I woulda build a house pon di hillside weh mi nah no neighbor. Apart from dirty nigga, One Vision, yuh know, Angola. From If mi fi tell about di pressure weh mi feel, hungry days without no meal. Clothes weh mi wear full a tear, marina full a real. Fi shelter can't hold man a steal. I fi touch di street.